Ai salamo, salamo pandan badarah, lai bapadi, ladang juo deh, kami bapadi bintuan. Ai salamo, salamo kito bacarai, wan, lai ati, sanang sajo lalai, kami diarah barasaian. Onde sako lah, ado urang manonton. Kiranya tersangkut jaringan Amia. Selamat malam kasadonyo. Ndak Amizon, Bang Andre. Di masyarakat, oh, di apo? Di Talawing. Awak ndak ado nyo kecek. Singgah adiknyo. Bebek. Dah berizan. Ka bebek lo kah? Agiahlah lain tau barasiang, oi, badendang di ateh jiwo. Bialah beka tangan urang memang indak talok dek si inyak nyo lai, karam den odinyo den dinyo. Padang. Urang kantinyo iyo dah. Pai kecek dah. Iyolah. Lah, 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 lah. Ayu ko pilik nak ni raso. Pilik. Cie, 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 nyo. Kalau kadang-kadang punyo teknologi tu tak mau. Patuiklah, apo? Patuiklah nelepon-nelepon Sutan Sati dek awak. Si Lino jo Ros, jo Yanti undang kan ka Padang kan? Baralek, iyo, baralek. Dapek anak tu mati pajak sabar. Iyo. Onde lah jerawek, jerawek, lah banyak. Dio buruak kini, yo. Banyak ngawek, eh. Banyak ngawek ngokok matam dek, eh. Iyo. Kuta Baliang-Baliang Singalang Jaya. Iyo, Singalang Jaya dah. Urang alai. Ngepet cieknyo. Tingga tu anak bujang cek pe.